Mul on siuke hea veri selles mõttes. Mulle meeldib mõelda, et siuke isa on pool setu, ema on mulk, ainu. Ise olen tallinlane, ainu. Õnneks nagu vanemad on alati olnud sellised võitlejad, et ega nagu puudust nad ei ole lasnud meil tunda. Ma mängisin koondises jalgpalli ja reisimine oli tollal väga kallis lõbu ja kui sul on au koondises mängida, siis paljud ei jäid need reisid ära sellepärast, et neil ei olnud selleks võimalusi, eks ole. Aga ma tean, et kui vaja oli, siis mul paps läks müttas 7 päeva järjest tööd vaata ja kuskilt ta selle raha leidis vaata. Nii et mind ei jäetud sellest võimalusest kunagi ilma. Mis iganes ma tegin, eks ole, siis oli võit või mitte midagi. Jalgpallimaailmas kuskil liiguvad jutud ringi ja ennem kui ma arugi sain, oli ka mul võimalus osaleda sellistes ettevõtmistes, mis käivad vastu igasuguste seadustega, heade tavade põhimõtetega ja edasi. Antud juhul räägime kiilva petustest. Algus saad patrioot, sulle rõhutakse seda, et sa esindad oma riiki. Patriotism, no selle, aga mingi, et tuleb nälg peale. Ma mängisin Tallinna Kalevis jalgpalli tollel ajal, aga poole aasta palk on võlgu, sul on justkui profileping raha, sa ikka ei saa, mille sa sööd maksada. Mind mõisteti süüdi küll ilma kohtuprotsessita. See, et see süüdimõistmine niimoodi toimus ja ma praegu tähtsust, ma olin ka süüdi. Long story short, asi lõppes sellega, et eluaegne keeld jalgpalli tegutsemise keeld, siis nii mängijana, treenerina, mis tahes ametisikuna. Aga jah, seda sanktsiooni on nüüdseks leevendatud ja see eluaegne keeld on asendatud 5-aastase katseajaga. Ma võin mängida ja kui 5 aastat probleem ei ole, siis mul seda keeldu üle. See on just kui vangistuski, eks ole, sa oled just kui süüdi mõistetud, aga sa oled tingimisi väljas. Oi, see, et ma praegu siistu sellest räägin, see on väga uus asi. See on võib-olla, ma arvan, poole aasta vanun asi, sest sellel on eelnud 6 aastat psühhopaatset eitamist. Kiitus sulle, Elvis, ausa ja julge ülestunnistuse eest, kes pattu pole teinud, visaku esimene kivi.